nigo omorikito Apolinari Sakama anyara koboka gosanga negati abancho barigeria igoro yomunuga horito gochigosanga obutuko bwarero no mugaka edunyanga gwase studio ya kabere ekegara nabo igo ekegera sanga na intwe tomanye gwetera sinamba ito yesimi 07886 maragatano mweri 3 nabega se mitandao ito yekera tigatura tegera chinkwane chiga tukurena sensemo ya kabere tonyara kobatoko gendra gosanga sensemo yeringana ryekemoya umwancho omorigeri bigatasendi gya Nsoko TV rero nigonda ase bunge ya Bomachoge borabu na rero ase ringana ryekemoya nigo tuguchikorigereria ringana rya ekegara nabo igo torigereria ringana rya ekegera Nche Joseph Nkoba engane ekegara ase ekebusi enkundi eria warie wari karobu akongire eli ambeli na ryo koboko kuri kwaye na kware kuruku ekegara egera yeminete bige kogerwa measurement sege songo bagutumia ngana measurement samarieta ngoro kusamuri momoyo rieta ekigara nobori liriokogesa buriokogesa bogurukwa ekigara na okogera negintu kerike ogupimira ebintu munabono mokebe ekarugota okubuche ebintu ogupima kerio okuruka gekogera ekegera yetane Joseph Onjoke erieta ryekegara nobori uria tokogesa n'omuyu ekegera negintu kerige gigupima na turatera kwa mubwana una egekombe gose egintu gy'ogupima mwancho murigeria bine birengereri byabancho barigeria basangite no murikito Apollinaris Akama tigatoira nase studio turanyora enkwana yo mogaka edini atosogerie erinde tubwate chisimi chiago nayo tumanye birengeri byago bose ngwanchira na bire nebya barure gago bose mbire to tyake karibu sana mwakedi yamano Clinton atwakongali babiri murigeria ndosi asore ndeno gosemeringe mogoroba ya umbiye rwikire chingo kichigana ndi twakorire gikaro kyokwanira ringana ryekemoya umunugo rero nekegara nekegera kuchituri kumanya kurinde litangani Clinton tikangwende ndo mupiro yo ururibaga kuchi asumurigeria akararwe kerengereri kyayo tutaragenda asogwe taraska basyo enamba yesimi mwancho murigeria nere yoregago ase screen yago turanyora ibirengeri byagase ogochakira tutaranyara koba tugosanga no mwaka edunyanga gutomanye nga ase omukubyo yega ose entwanyora bose ntonyora tiase ngencho omukubyo eta abange mbaro kanete gochande kasante katuraranga ase ensemeiga tumanye abasangete na intwe na abarachi gosanga nintu gwetera senchira yesimi bose mbare tayare ndaigora chiujumbe ge keronganyete mwanchu murigeria hesimi yago nyarko bagingo sanga naye eyemo ase eyemo egati ya bagosanga na intwe igaiga chiujumbe ndagete gose nkoigoka chire igaiga korende tikatora igwa oyo okoigorero murobiri nga kyagoteba hello Nsoko TV hello Nsoko TV hello wairire karibu sana ngoto gosanganera mochokoro kwendege mochokoro karibu sana ekegara negendege kuna chikuru sobori ose ekegera noyo nywete ekegara koigo no muntu nyweta marwa koigo irera nywete ekegara yongera bamaze wikira igo mochokoro gagorure kerengereri kiaye hello Nsoko TV hello Nsoko TV hello Nsoko TV mwancho mweregere kogwa kesimia se studio na bako keirio girie TV yago na rito koigwana erinde twaiwe kerengereri kiaga senchira rengia hello Nsoko TV hello Nsoko TV hello Nsoko TV kora keirio girie TV yago mwancho mweregeria na rito koigwana sembeo hello Nsoko TV wairire bya karibu sana ngoto gosanganera hello Nsoko TV yokoranga taraba tayari gago hello Nsoko TV hello wairire karibu sana ngoto gosanganera
Soko TV. Nsoko TV, karibu sana. Oi. Ala Soko TV. Keirio gire TV yako na litoko igwana sembeo. Karibu sana, ngoto kosanganera. Oya gurukwe Simba ya Masese kuru Nyamare. Karibu sana Simba. Ekerengeri kyako igoro yo muntu gabo tukuri arero. Ekerengeri kyane kieke bogie kegara. Ekegara to wate into bibere. Manchu morigeria tokotebanga keroko keirio gire TV yako na litoko igwana se enchira erengia. Hello Nsoko TV. TV. Waire karibu sana ngoto kosanganera. Inkeneli tueli obino na mieli kolina maya konezi. Karibu sana Obino. Ekegara choboli. Ekegara. Ekegara omodoraro ore kuruguru otono baba no kokwa. Mutakerwa. Ekegara takerwa bekerwa ekegara goto. Taboma ni bero. Miamano mwako Obino urure kerengeri kyaye gago. Hello Nsoko TV. Waire karibu sana ngoto kosanganera. Ento igwete keirio gire TV yago iri ndo tumanyie kerengeri kyago. Na ekegero ne ndoko gerra chibando soko gerra ndage ndonzi gushya ekero gupima. Eziro na via kine na tabauti na reri ekegara noko robori ekegero no ekegero pindira endagira. Miamano Peter igagwe kerengeri kyo mwanchu murigerio nde. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Waire karibu sana ngoto kosanganera. Oyo nto ngaka kumiruka. Karibu sana mwakato. Ekegara. Unamanye tekegara nikikyo bori. Togo che sekegera. Ekegara ikere kabiri. Ekegera nkirege ntegego bagwege pimo yani gento bagupimire gento rapimire gento kuna maemba gento rapime yani. Aya nekegera kende. Nkelinga bono buna abantu bararwane. Uri bunga nkikya ndege nkikyagera abantu abarwana. Ekegera nakero kinkero ekegera bono botebenga abantu babuna amarwa. Nekegera. Mbiamano mwaka kurwa sensemo ya miruka hibere cho mweri ya Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Waire karibu sana ngoto kosanganera. Hello Nsoko TV ndoko igwete. Ekegara nchima tekegara ne oboli. Oboli oboiga nabo abakorokale bakabekire nyongwaine. Bono oboli oboiga nabo bale koleta. Ndoko igwete. Yes, oboli oboiga nabo bolia corre network ya vile embega. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Network ya Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Ntu waire sana ngoto kosanganera. Yo Michael Korje sama Jakiogoro. Karibu sana Michael. Hello. Ndoko igwete Michael karibu sana kurukio goro. Kerengeri kyago nkereki. Kerengeri kyane ekigara. Ekigara no body. Nekegara ni ndo keriora agere no body. Rumu weka noga gwase enchira yubenge kurende jumbe nere kaiga tutaracha soro mwaka Edwin. Ujumbe nere kaiga mwanchu murigeria kurukwa Elijah Makori. Agotebanga kurwa kera PH nya cheki. Agotebanga ekegara nigo gekonacha asobori ase ekegera nebinto biria bigo sungwa ase amato omugweka nagotebanga no omoiseke amarita ase
omuiseke kera togante kwanya chisimi chiago mwancho morigere tigatura na se studio turanyore kerengerio kiago mwaka idu nari abancho barigere basangire nento. Asante Clinton. Bono aiga abange nigo baruri birengereri byabo. Rero turatebe nga banyorire buya. Abange banyorire buya. Barimo indiri bageri gukwana ko irari bageri kurateba ngambu ya monaso kwa kesimi mujiko rwendege na orali na ero cha kesimi esimba ya masisi richweli ubino nyamieri onkunire nkoro yane. Bishop James kurwarinya gukyani Tom Mogaka kurwa miruka Michael Kyogoro gane richa makuri kurukera PAG nya cheki. Abonsi bibatemire kurwa ibirengereri byabuna okumanya kwabo kure. Aserieta ikegara ense miri kubuguri chinyeke asobori gose liemba. Naikyo kero montako genda mugondo bori bwa ikirenga kiyokogeswa bwa kongira ogenda nengesoro yaye ubutura ikinga bune nkundiga obori bunga bokore ibigara byaye usikega ekero kereke mekuru kwikare kero bire binge bigara tikwanire kigara na tutebe bigara igo nabote ekinegente kama kulende igo no obomo no bonge ikigara twatebire numutwe gusense meri ekogeswa yobori ebwate chinyeke chiobori kuseri yemba riri yemba na riro kirine kigara mono abange twanje tukutumia asobori nga ibigara nebyobori kuri none ne riyemba ese miri buri kinyeke kirine ne kigara kiri yemba aigase na boigo tutarasuka mutwe tukwanire ekegera igase ekegara ikenyugwa kiabagaka kurwa asamarwa aliarosirie abutambe yegenka kwigure nga konya nasibire kero naringe gukwana mangana ayu naringe buya konya narire kigara kiane ekigara igona ina bogikurukwa amarwa abogoteba teriri mochekera goteba nga konyurire kigara kiaye iri aringe kurama mangana makonguri ko rigotira konyurire kigara kiaye igona indi kigara na marunka gete igekurukwa amarwa ekigara amarwa kurukwa kigara singe nchunga nago chagera kurwase obori twarosie memera achibusikwa chinkara byonsi bibi nebintu birweta sobori umwaka ori Peter kurense ya miruka tebanga andake nabo abare bibakubuna ekigara ikikera marubona aina marwa mbuya na indi kigara nekinyugwa keria kegotindi kyabagaka ekegera naigura abange abagaka mbali bali bakwana ne reporter yaita kama batebanga nigintu gyokorenga ekaruku gupimira omonto egento komorengere egento kerio ogukorera emirimo yokogera kosikorenga obonge bwegento nabo gekurukwekegera boigo ekegera n'obwari bwokubekwa asogoto earring asige songo ama kyaiga abaswati abange barorekanire bakubeka ibigera buna Nairobi ya merongo kianda iguru yemye y'abasubati mbaliko bamba asunge genta igento kiri bagusungaga abarorekane buya bunubwarirende ubwari bwabo gekurukwa ekegera mono ekegera nigo gikubekwa asogoto nanye kuigwa kwekubeku koboko kyaru kwekegera nanye kora gikubeku kukuru kyaru kwekegera mono igekubwatani n'ubwari bwo cyaberwa umuntu agwecabira asogoto kwa none nabamura Nairobi ankora ndi ngubeka bari bigera kurende nga mu muraende kabegetekegera abagaka bakumutebitalia gose mbamanyite bari barweteka barweto abatari kubeka bamayito bugima bwanga bache Nairobi kwasoma banyore nk'ibinte byonjure magana ngonjure lyale na baro bachake kusunga kero bakogendaka igo bataraika pometi barushiri gose na barangesa bari ku Nairobi kuchinga batabegete asenge nchonga nabota egwe karibu asenge ncho begete bigara biyamato nigo elije makori kurukera PAG na bate abangana maritadi abeske bakobekase ugoto igo no nyano mugakori chweri obino nyamieri nere igakwana buya kigimanga iga eraru mugwika no ngumwana bugotakerwa ngagete nga abana bamwe bakurekera iboirwe ngobekerwa aringe kegera ngayate bagikubekwa ugoto igo no bwari bwo kubekwa ugoto igo asensemo ye kegera ngwate banga ikegutumeka korenga
asokogera ekegera na kigekogera mwaka naro sangana into ikorwa se semerinta inyora ne ritere yate banga kerogochi ko totebe go samoro bori bwago obubore twate banga na boko ba ekegara egento ngero gutumeka ko totebe okwaga ose okogesa egento kyonke gorwe ngero kwekegera naro tabagari ngai kigutumeka kwa obori asokogesa obori kurumugondo egento kigutumeka ororo asokorusia ebigara biria asemboba obori obogimeka tokuboruka kemerikerie ekegima gochi ore kebwata omotwe noro itokoroka ekegara gochansa ase ebwata amato itokoroka chimboba kero ebigara biaruro chimboba chiri nabo chikora birigunsi chigokora emeremo ende eme abuna gosereta nonya ni rinyoro ase ebiage biri biaringe biakare korende keri kegotumeka korusia ekegara korwa ase emboba eri nengesero nekikurukirwa engesero ase eng'enche giokora emeremo yokogesa osangi mono nomoyi oturire ase omosumari oria omonene okong'ontu obe buna ebarate otieri kurwa ensemo eye na ensemo eyende kwagenda gwachi okorera emeremo eyo bono nere kurukwa engesero nanda ase enchera ende negento gegotumeka ekegera nabo nabo kogetumeka ase omobweka na ase orocherere ng'a angerere ebituma ekiwango gete nabo gegotumeka egento gegotumeka nabo gegotumeka mbuya kore studio akabere bakobori ng'a ekegara wika kebasa obori bwoka na maemba ndoteba mono abuno bando tokwiruka ibando ng'akene ekegara kie bando tana basne ro kubori ga nge bandero nkiera nyote bwati ekegara kore no mwanchu morigeria tokana tegosanga gaiga totaranyora ribaga omwaka edunyanga gwaru nkwana yaye ne omubayeno boseme bayeno hirituko riarero nganchire na ritugo rechisimi ibere isato chioka korigia ebirengerio byabancho barikeria bariandi ake baratware ebirengerio bire etobauti na ritwasangire igaiga bose bari babwate ekerengerio ndake gyo commentera ase omurubiri ganyora ngani gotogosemania buna enchira eyemo yogokirenda na kogendera kogikinia ekigusi. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Bwaire karibu sana ngo togosangana. Ekegari kebono abasaye bakunywa kiro araskuite. Erieta utatu manya kuno na sokorwa. Koro kwanto ni korinyamia. Lakini kobore ni ekegari kebakunyisai. Quería mandar kanyule kale Antonio Borri rio gago gokoiraniria tore. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Bwaire karibu sana ngo togosanganere. Hello Nsoko TV. Ndoko igwete karibu sana. Hello Nsoko. Ikora sare network te yo yego. Hello Nsoko TV. Nyamara mabaya. Inyamara mabaya karibu sana. Ndo tano mbakanya ngawo au. Ndebinya ngawo kwanire kere yakegera nekegera ikiamato. Kina kiabe kabujanga nekegera kiamato nekegera kia na abo sama na bate babuja. Bone ndabo kwatu chikormagega igondo chengambi ya mole nomwe yene ndo nganyana. Mibano hoyo naganyete omantu tubate yo mwere wega. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Karibu sana bwaire ngo togosanganere. Nene limuduriro sasikuru nyamuti. Ndoko igwetenderi. Ndoko igwete kairio girie TV yago na ritoko igwana bya kerangeri kya ngeri. Egari kigwateba. Egara ni kyobori. Ebindi bibiko bekwa mato bya rero. Ebine bya rero byokubeka mato emiro biko kuna byo lakini buya egendo kebwenete koba neke egento kerige kopima ndagira ngero gekorokwa egero. Biemano ga twakorera gwe bono nabo kwiraniria maburi atirindo urweranie Clinton egento kendengere neba gukwana kurende enaki basengenchu ngiriko ba ase omogusi mono tali bori buoka na liyamba liratware ekegara ndobwate ekemerige korosiwa amarwa chibia ichi abantu bakunywa ekemerige kigikuru kwa bali moneke gutoka chinsi chisiko tali Kenya ke tinane kuigu bali ke gusime kwa Kenya nere kwa suchi bia
igo no nyankero kikiri ni kigara ikere familia yemo yamate yemo yobo na bo igo ingano no nyane rumutu orioye kiri ni kigara kiengano igi kigara twanyore nese merie kogeswa yeke merikiri kibwate chinyeke mwanya banta kuri buna endagira bono majitinga itoko genda guchia na ribori gange kigara kiri kiamarwa akare na yabasaya bakunyibonega naro kwe otatiga tatebe tinga naye tiga tatebe na botokuru kigara siki no nyampali etu atebe korosi we bia igiruita sikigara ikigara na kigwike koro na amarwa kuru asikigara igo amarwa sipina botoko teba nikigara mono bune pia no nyani changana beko bikigara ke kogera ememera ni tumigitoro rikamanya guchosoka bune changa gusechi gosoka bune pisi ebuse iri gutware meseke ikigara kero kina okigutuka asamarwa mono akorosi bune kike korosi amarwa abokira bikigara kia bali itwa kwa natingo manyese ke gushya singinyo tali kameri kyo mugusi ike ichinsi ko nakingo tebera bali gusi ebene liyemba ikero kina potukuruka ikigara ekononya na maemba na bakorosya boli na bakorosya amarwa chinga kichinde onye ka gusanganirwa na no boli njitimanye tikorosya marwa kurinde asokora kwa na singinyo ni chinyake chirichikoriegwa na buranyora liyemba likarikorosya wa amarwa timanyiti Yato sa sense me gukora na bogotwa homobayeno bwerituko irinde to korero murobirito asaya bali bakire simibonsi mbuya mono asoko irali bagali no gosoime yo murobiri ndi mutuliko rwali nyamusiri nyamara maye yo mugaku muyeke gimanto ni kurwali nyamire lija makori ke rapia linya chenge nyachekia Michael Kiogoro to mugaka miruka Bishop James kurwa nyagukiania Richard Ubino nyamieri Simba ya Masisi mbuya mono no mochukuru wendege mbuya mono nabali kamaliete ino inse mbuya mono asokira libagali ino waka esimi bana tukwanire imebageno nebere ko bayo no ayomo no yone no yonde no yo bana tesinge tuli babiri twishiko batatu abatokubeka imebagene tatu igombwate ebere ayomo mwana obande mamira makendu no yonde oyo gwitekero ngutakaga ngeri marwa no rulyo gwete oboyo no yomo yone mwana bande mamira makendu wese yo gwitekero ngutaka ngeri gwatima mwana bande mamira aya mwana bande mamira makendu ngenjo yaye ndito nigonga neria nga umuntu aise konyora umwana utari oyoye kebikirite nonya nubunyira gusiga kurwa mamiri niga kumuningora ta kunyara kumurusi mamiri aria na abamake ta kunyara kumumiria asengenchu akogaragarigwa akogechigwa igintu kirakere nonya nukurukaruke neba na mamiri ara masinini ta gutaka lakini oyoye na twara amarwa ama miliaro mbana ine alia tirimbugete gapa kokuruko mwana ngosonto ama amanga alia taliko era kuna gosoka liuka tana kunyinyiera ekero akumu pangusa mamilia yo sakumutinya mamilia yo akumumilia igenjire ndinga muntu taliko gechigwa ne kire kiaye tigatwanje ne kiri tubwate titororero busoku kiri gitu ikine kama oyo gwitekero ngutakaga ngeri magwa enjire ndenga tigatumanye ebirwaniro byaba bisabaito ekero gwitekero umanye nga kero kyo kwirwanira kwaye kurasa amagwali defense mechanism yekerongo na amagwali ese segende nga ngukerumere egego koraiga mbia ertene igite kubirora kare matukama ke sana bigasira rero titaira isura nyore kerongo gusi ikiage ikumbire nonye ne sesete kunyara kwiguna kyamanye gutene ni amagwali ayeiga nge kunyara gukunwa singinjo bono kiegiteire buya kurwa somo bisa igonga ekero kogenda esegi gwikura amanyango mubiso onjira kiariganeti na inde mbirwaniro kya kabwate nayo manye kwirubiri buya ekero muguchikumena na nere takubwa elindo bwesegi yeye botambe nonya nabana bali school eyarigani buya soma buya revise buya bano twachire tamu ya gatatu abana bayigwere chi school abande mguchokara bara matemu ye grade kya kyanda na abandi guchokara bare matemu ye a form 4 klasi 12 basome buya bari vaisi beyarigani buya asengeje to kumanya wikumanye nga umubiso uriyo yani nga matemu na roba umubisa bumworokiwa inna kingi gusikira kigucha bateme kuri gichinjira au byukumanya ibintu bira kigucha bebange buya kero bigo kigucho sanga imbyarigani buya babuwa matemu ayibaite Bebono hase enkwane yo nemebayeno heyo yeri tuko mwanchu murigaria no gusaba kwa nga kwanyara koba
gokogokera mu rubiro rw'erituko ria rero buna botambe ntuno turege kiri Jumatano gochakera ensa ya monenu suko na kyabuna ngo SM tureke gusieke ga chinchira chiaye na boigo ngakike bwente kogendererigwa gochiase amatuko ari bosyo ne bisaku bigo chambia mana so gosangana nti bari bechi ujumbe bari bakachisimi na bari bagendrete kogokera emiroberio ega chinkoro kwa Clinton Ndigi, Kelvin Mogoi, Felistas Kabende na Barnabas Ondari na butogwatira na kuru ase studio ya Kabere kwene kyamaro gine chibichango chara senche ringia gekoro gachinsa isato tomera na sembe.